Contoh idgham mislen shogir. Walakum ma kasabtum. Walakum ma alaikum. Contoh idgham mislen kabir. Ar-Rahmanir Rahim Malik. Alaikum ma fa'alu. Qaidahna idgham mislen shogir. Wasani idghamun bimisliha ata wasami idghaman shogira ya fata. Wasani idghamun bimisliha ata wasami idghaman shogira ya fata. Dua ngaidghamkeun mim pai kana mim idgham mislen namina tos ka maklum. Dua ngaidghamkeun mim pai kana mim idgham mislen namina tos ka maklum. Mudah-mudahan seueur manfaatna kanggo jalmi anu nuju belajar ilmu tajwid. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.